Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. Sara Arngrímsdóttir, þú hefur komið hingað á Stórutjarnir og kennt krökkum dans í meir en 20 ár. Hvaða dansa ertu að kenna þeim? Ég reyna að hafa þetta bara mjög fjölbreytt. Ég kenni þeim barnadansa náttúrulega yngstu börnunum. Ég kenni gömlundansana, samkomiðsdans, eitthvað freestyle. Reyni bara að vera bara mjög fjölbreytt. En nú ertu með dansskóla í höfuðborginni. Þessi kennsla svona út af landi, hún eitthvað frábrugðin? Því sem ertu að gera í borginni? Já, náttúrulega það segir sig alltaf þar að vera frábrugðið því að hér ég í stuttan tíma, ég hérna í vikutíma, kenni þeim í 5 daga og maður getur ekki haft þetta alveg eins, þetta meira sérhæfðari námskeið í skólanu sjálfum í Reykjavík en hérna maður svona reyna að kenna sitt lítið að hverju og hafa þetta fjölbreytt og skemmtilegt og hefur að mínum að þetta bara gengið ljómandi vel. Þetta er 2005. skipti sem ert hérna núna. Já, ég held að þetta sé 2005. skipti og ég bara trúi sig ekki. En hefur orðið var við einhverja breytingu á krökkunum? Áhugin fyrir dansi meiri? Þau ófeimnari eða hefur þið sé einhverja svona þróun? Sko, þegar maður kemur á svona stað ár eftir ár eftir ár og þetta skilda, það allir með, þá gengur þetta bara vel. Það finnst, það allir með Og þau eru bara, það tillökun hjá þeim, það dansvikan, það tillökun að ég komi og ég hlakka alltaf til að koma. Þannig að þetta bara gaman. Og áhugin virðist vera mjög góður. Þegar þannig að sýna ekkit mikið ef þau eru ekkit sátt. En ég held að þetta bara hluta að dagskránni og tillökun og gaman. En má ekki samt í rauninni segja kannski þörfum fyrir að læra dans sé minni núna en áður? Ég menna, það engir dansstaðir til lengur. Þetta hefur landslæði breyst mjög mikið en það náttúrulega mikill dans í gangi því náttúrulega meira kannski þessar nýri dansstefnur og hiphop og break og freestyle og slíkt. En ég líti á þetta meira sem bara forvarnast þar líka. Að hafa dansa saman, umgengist hitt kynið og snerta í einhverju skemmtilegri stund með tónlist og undir leiðsögn og ég held að geta ekki annað að vera bara mjög góðu grunni fyrir lífið. Hvað sem þess að gera með það þegar við erum eldri eða fullorinn. En nú áttu eftir að rekja hingað í sveitina. Ekki svolítið gaman að koma á gamlar slóðir? Það finnst mér bara mjög skemmtilegt. Ég var hérna í sveit, hérna austur í kinn og ég gæti trú að stór hluta nemendur minna sín og bara nokkuð ná skildi mér. Og ég ætla bara þetta að hjálpa manni að svona rækta frændgarðin svolítið. Það bara mjög gaman. En þessi háttur hefur sem sagt verið hafður á mjög lengi hér í sveitinni að fá danskennara í sveitina til þess að kenna svona, já, taka svona danstörn. Já, þegar ég kem hérna fyrst, það var veturinn 1988-89, þá hafði ekki verið danskennsla hér í einhver ár, en þar áður hafði, ég held að það verið 4 ár sem hafði legið niðri, en þannig að það mikil hefð fyrir þessu hérna, að sé danskennsla í skólum og ekki bara hér heldur fleiri skólum hér í kring. Hefur verið veðutestina? Já, já. Það hefur alveg gerst. Það nú svona kannski eftirminnilegu veturinn 89-90. Þá kem ég hérna og kenni, ég held ég að kennt í 2 eða 3 daga og síðan var engin skóli miðvikudaga, 5. og 1. dag og engin skóli mánudag og ég var hérna yfir helgina því ég ætla að klára þetta mánudag 3. og engin skóli mánudag 3. miðvikudaga og það var rutt og ég flaug suður og kom bara með vorinni. En ég var þá með fullanisnámskjöð og þá mætti fólki bara á Vérsleðum og traktorum og dansaði hérna og ullasokkurum, það var mikil stemning. Þetta er svona eitt af svona eftirminnilegri svona veðránum hérna. Það var allt á kafi hérna. En oft síðan, en ekki svona þannig að það hafi neitt mikið haft áhrif á. Ég hef komist heim svona oftast á þeim tíma sem ég hef ætlað mér. En samkvæmt aðalnámskrá þá eiga íslensk grunnskólabörn að læra dans. Hvernig eru skólarnir að sinna þessu? Það er mjög misjafnt. Til dæmis á höfuðborgarsvæðinu þá var komin danskennsla í svona cirka helming af skólunum í allavega yngstu bekkina en það hefur svolítið minkað aftur eftir þetta fræga hrun okkar þá hefur þetta stundum verið að dansen verið látið kannski fara því miður en þetta eitthvað sem í námskrá og ég held að þetta að krakkar hafi mjög gott að því að læra að dansa og hreyfa sér svona óþingað og þessi umgengni líka og snerting Þannig að það er synd að skólarnir séu að sleppa þessu fæ. Já, mér finnst það.
ég verð að segja það.